Siinä on meillä Ann, Katriin, Maria, Peter. Mä olen Kait. Mä olen Eeva. Mä olen Kait. Mä olen Eeva. Mä olen Kait. Tämä nimi on Kait Oka. Tekemme kindlaks. Eeva. Ave. Tekemme kindlaks. Martint. Amanda Saard. Maxim Solman. Ja minä. Alustame esimesest küsimusest. Kuna minä arvan esimene keskkool, mis andis eestikeelse taridust, siis küsimus järgnev. Mitu käänet on eesti keeles? 14. 14. 14. 14. Mis aastal sündis Miina Härma? Eeva teab seda vastust. Vot sellega on nüüd natukene keeruline. No eks ta oli seal 1800 lõpp midagi. 1846. 46? Mina ei tea ju. 1800 lõpp nagu mingi... Ei, mulle ise siis. 86? Vot, 86. No midagi sinna 1900 kanti, jah. Oota, kui kool on 115. 1916 või? No see on raske küsimus. Pange nüüd pead kokku. Pakuks kohe enda sünniaastat, aga vist ei ole. Aga ütleme ikka. 2005. 2005, jah. Ah, mine saa ka oma jutuga. No sellel järgneb kohe küsimus. Kui vanaks saab nüüd see aasta kool? 115. 115, jah. 115. 115 aastat. Mingi 115, jah. 115. Aga aitab nendest päris küsimustest. Nüüd tulevad päris küsimused. Fuck, marry, kill. Kättemaksu Contra Edition. Frida, Marion, Heidi. Fuck, Heidi. Kill, Marion ja marry, Frida. Okei. Mul on täpselt sama. Mul on ka. Pean nõustuma eelmiste vastustega. Ei, oot, ma tahan muuta ühte asja. Fuck ja Marion vastupidi.
Fuck Heidi, Mary, Marian, kill Frida. Sorry, Frida. Mary, Heidi, kill Frida ja siis kiss Marian. Heidit ma fuckin, siis keda ma killin? Marioni ja kes nüüd see kolmas oli? Frida. Frida ma teen, ma ei tea, no, Märri, jah. Frida, jah. Jaa. Jaa, lihtsalt. Jaa, ma märrin siis Fridaga, siis ma pean häidit, siis ma kajuks pean Marjani killima. Aga noh, ta on juba ühe korra surnud olnud, et vast pole hullu. Kas see jääb samaks? Kill Frida, märrin... Cancel Max. Märrin see, kes oli Maar... Ei, mitte Maarjan, kes teine. Heidi ja Maarjan. Mina siis abielluks Fridaga, fuckiks Maarjaniga ja ta ei tapaks Heidi, siuke unpopular opinion. Järgmine küsimus. Kas te tooksite tagasi pigem tujurikkuja või netimängu rahamaa? Rahamaa 110%. Rahamaa. Rahamaa. Tujurikkuja, sest rahamaa on ingliskeeles veel olemas. Tujurikkuja. Tujurikkuja kindlasti. Kindel vastus. Kindel vastus. Tujurikkuja. Kohe kindlasti rahamaa, see mu lemmik mäng. Ja sellega ma harisin ennast väiksena. Ja sellepärast ma ka siin koolis käin. Ja me kõik oleme väga rahatargad, kulutame raha väga mõistlikult. Nii et pean ka ütlema rahamaa. Mina ütleks tujurikkuja, sest pulli peab ka saama. Järgmine küsimus, mis oli kõige parem sketch tujurikkujast? Kõik, mis oli tibuga, ma ütleksin. Ja väga raske valik, aga ma peaks ütlema selle kiisu osa, sest mulle meeldivad kiisud. Ma ütleks selle, kus oli see Wolverine, see siin seal baaris, see oli suht norm. See kool. Need uu aasta specialid on väga head tujurikkujal. Parim sketch on kindlasti Savipetsi sketch. Okei, ma mõtlesin sama, aga võibolla see ujumine. Ujumine, põris peaga ujumine. Jah, kinnitan. Kes on teie härma lemmik õpetaja? Tairo Talvis või Tiiusasi? Jah, sama. Tiiusasi. See asi on väga pandav. Mõtleks parimaks õpetajaks Riina Murulaits. Riina on queen. Riina on queen ja see on fakt. Parim õpetaja on kindlasti Iivika Hein. Iivika on väga armas, hea südamlik, tark, arukas. Väga ilus. Väga ilus ja ta on meile kindlasti... 25. Ta on 25. Ta on meile kindlasti väga hea teelooja meie iseseisvaks eluks tulevikus, sest ta on niivõrd imeline ja ta on lihtsalt Iivika, meie Iivika. Kindlasti Iivika, big up Iivika. Aga Iivika on ikkagi meil eesti keele õpetaja, nii et mitu osa on tõde ja õigusel? Pakun kolm, aga ise arvan, et neli isegi vist. Ma pakuks, ise pakuks 25. Iivika vanus ikkagi. Ja see on õige. Minu arust peaks kaks olema vist. No koolis me peame vist kaks, ühe kindlalt kaks, mina ei tea. Ma ebakultuur. Äkki viis või kuus. Jah, midagi sinna kanti. Ma oleks pakunud ka sinna kanti. Ma oleks pakunud 7. Nagu raamatuid või? 4. Nõustud? 4. Nõustun. Või on... Laks öelda 5. Ma ütlen 5. Aga muidugi ei saa teha ühte intervjuud ilma ühe segumasinata. See oli 10. Aitäh teile! Filma. Ei, on kinni juba. Ei, kaamera filmib veel nii, et... Väga hea. Ja lõpetuseks, palun, näidake meile ette,
Kuidas käib reitsi saag? See oli B-klass. Aitäh intervju eest. Ja nüüd lõpetuseks. Siin on ilus mullane pind. Nii et lõpetame ühe tsemendiga, palun. Aine alla ikka. See oli 10. C. Aitäh! Üksikuna leidsin en võõras linnas siis aru ei saanud enda nüüd peitnud sinna ei jäänud üldse palju aega ei saanud aamne peale mõelda ei jäägus mulle jäänud jäsi kui kõige saadisi nii kum et põletan huuled on nii kum kui suudleb mind suule nii kum et põletan huuled on nii kum kui suudleb mind suule Begin to knowing, but then I know it's growing small. Was in the spring, and spring became the summer. Who'd have believed it'd come along? Selle aasta mina ärma tegati ristimisel põhja on